Vot rõõmuga teenid oma lähedast inimest ja ta reedab sind näiteks. Noh, kurb, eks ju. Ometi ju armastasid ja andsid endast parima ja näiteks reedab näiteks. Aga kui sa nagu rõõmuga teenid, siis see rõõm tuleb hoopis sellest, et Jumal on sinuga rahul, loodus on rahul. Et sama, kui sa püüdmatult, eks ju, püüad oma keha, mõistust ja südant jagata teistele, eks ju, lähedastele kõiki teenida. Et kui see jälle läheb päris nii, nagu on vaja või keegi pöörab selja või ei mõista, võtab vastu, siis sa ei ela seda tegelikult üle, kui sulle motivatsioonid on sellised hästi positiivsed, puhtad ja sa saad sellest rõõmu, et sa arvad, et tööd on vaja teha, eks ju. Aga kui sa ainult tööst arvad, et sa saad rõõmu, siis see on nagu illusioon, sest töö väsitab või siis suur rahasumma väga hea, eks ju, kui sa ei ole arenenud, teadus ei ole arenenud, siis see lõpuks see raha, et seda raha hallata, vallata kõike selle raha, see väsitab sind ja neid lugusid on hästi palju, mis siis raha ja kuulsus ja see inimestega teeb, eks ju. Väline ilu või lihtsalt füüsiline jõud või. Et hoopis see õnnetunne tuleb hoopis headest suhetest, sellest meeleolust, seda õnnetunnet annab see ülihing su hinge kõrval, kui ta näeb, et sa oled arengus omaga su püüdmatusse, tingimusteta armastusse. Ja seal tuleb see nagu see rikkus ja see hea tunne, aga see väliselt võib olla teda rohkem, võib vähem, võib olla $1 miljard, võib olla üldse ei ole nagu mingi pühake lõpuks koopast vahet ei ole. Tal see õnn on see, ta on nagu saavutanud selle iseenese teadustamise läbi, et selle mõistmise, et hingel ei ole vaja nagu, et hinge allu ajale või rohkem või vähem, või ta on antimateriaalne igavene, eks ju, ta omadus on olla õndsuses ja ühenduses, eks ju, selle ülihingega, jumaliku algse siis isiksusega.